Hari ini Kak Alif main ke mana? Monas ya. Monas ya mana? Yang tinggi. Iya. Sono. Yuk, ke sana yuk. Yuk. Ayo, ada apa aja ya di sini? Ada ini tuh bacaannya ontel-ontel. Ada ondel-ondel. Kita mau cari ondel-ondel di Monas. Iya. Ya, Yuk. yuk. Let's go.